Dobar dan, dobrodošli u Zonu alata, ja sam Gagi. Danas ćemo testirati Villagerovu brushless brusilicu, akumulatorsku, koju su nam na test dostavili superalati.rs. Kod njih imate ovu brusilicu u ponudi kao i brojne Villager alate. Zašto ova brusilica? Trenutno je u toku akcija Villagera gdje oni uz kupovinu određenih alata daju gratis bateriju od 3 Ah i punjač. Ova brusilica spada među te alate koji su obuhvaćeni tom akcijom, pa u trenutku sada dok snimamo ovu recenziju cena celog ovog kompleta iznosi 10.350 dinara. Znači brushless brusilica, punjač i baterija od 3 Ah. Radi se o modelu VLP 4520, 18 V je. Kada se kupuje odvojeno, cena same brusilice je toliko koliko sam vam rekao, bez baterije i punjača, međutim, što se i vidi ovdje na ovom pakovanju. Međutim, trenutno je, ajde da kažemo, ta interesantna akcija, pa eto, taman ćemo vidimo kakav je Villager, da vidimo da li je dobar za hobiju i povremenu upotrebu, pošto ne pripada rangu profesionalnih alata, nije namenjen za celodnevni rad, ali znači za neku, ajde da kažemo, normalnu upotrebu bi trebalo da bude ok. Evo, ja sam ovo raspakovao, šta nam dolazi u kompletu? Dolazi nam znači brusilica, dolazi nam bočna ručka, u bočnoj ručki je smešten ključ. Ovo rešenje i ovaj ključ smo već vidjeli na Parkside Performance brusilici, znači identično je rešeno. Dobija se jedna brusna ploča prečnika 125 mm, debljine 6 mm, isto Villager. Dobijamo jedan štitnik sa mogućnošću brzog podešavanja, ima ovu, ajde da kažemo, zakačku, vidjet ćemo koliko je praktično rešenje. Dolazi baterija 3 Ah, onako gabaritna, prilično, ima indikaciju stanja napunjenosti baterije i dobro je što kada se pritisne ostaje da svetli par sekundi, ne nestane odmah, znači ne morate držati da biste vidjeli stanje napunjenosti baterije. To je ok, to je plus. Punjač, isto malo podsjeća na Parkside-ove punjače, radi se o punjaču koji puni strujom 2,4 A, znači za bateriju od 3 sata će vam trebati od prazne potpuno do pune, znači nekih sat i 20 minuta, tako nešto. Tako da, ok, radi posao, nema ventilator ugrađen u sebi, ne spada u neke ultra brze punjače, ali dovoljan da za neko, ajde da kažemo, prihvatljivo vreme napuni bateriju od 3 Ah. Dole su nam smeštene dve diodice, jedna će svetleti crveno kada se odmah uključi u struju, druga svetli zeleno i treperi dok se ne napuni, kad se napuni svetli stalno zeleno i to vam je indikator da je baterija napunjena. Uz sve ovo dobijate naravno uputstva za upotrebu za brusilicu i za punjač i za bateriju. To uzmite, pregledajte, pročitajte. Ono što je bitno da vam ja kažem, a to je da Villager alati imaju 2 godine standardno garancije i baterije i punjač imaju isto 2 godine garancije, s tim što za alat garanciju možete produžiti na 3 godine registracijom na sajtu. Znači neka standardna uobičajena procedura. Hajde da izmerimo i masu brusilice, da vidimo, kaže 1338 grama, sa štitnikom 1,5 kg, na to sve dodajemo bateriju od 3 Ah, da vidimo kakva će biti težina onda. Znači 2 kg 160 grama i bočna ručka 2 kg i 300 okruglo. Znači 2 kg i 300 imate kada kompletno sastavite brusilicu i stavite na nju bateriju, što je sasvim ok težina. Hajde malo pobliže da pogledamo sam alat. Znači glava izrađena od aluminijuma, ok je to odrađeno, stavljeni su ovdje na telu odbojnici gumeni kada se brusilica spušta na levu ili desnu stranu ili za slučaj ispadanja, znači da malo zaštiti kućište. Ovdje imamo standardno 2 rokčića koja služe za stavljanje brusilice kada nije u upotrebi. Imamo 3 pozicije za montažu ručke na glavi, znači imamo tu, imamo gore i imamo ovdje. Koliko ja vidim, prema poziciji da su po 90 stepeni, znači nisu zakošeni. Radi se o, ajde kažemo, ok plastici, ubačeni su gumeni delovi gdje je to potrebno, ulazi za ventilaciju su smešteni pozadi, što dalje to bolje, jel tako, da bi što manje uvlačila prašinu i prljavštinu unutra. Sada unutra vidim da ne postoje mrežice
protiv sitne prljavštine, odnosno sitne prašine, ali dobro, Bože moj, to je tako kako je. Izduvi za vazduh su pozicionirani, znači ovde, i pozicionirani su na glavi. Tako da je to ok. Druga strana brusilice, znači isto odbojnici, nalepnica sa karakteristikama, sve to ok izgleda. Prekidač, vidjet ćete da nije ono na što ste navikli, da je onaj što ga zovu dead man switch, da uključite pa da radi dokle god je uključeno. Znači ovaj prekidač je napravljen tako da ne možete ga ovako pritisnete ni aktivirate, potrebno je da pogurate zapravo ovu polugu malo na napred i onda možete tek da aktivirate brusilicu. I dok god držite pritisnuto, ona će raditi, čim pustite, ona se deaktivira. Počnite da se navikavate na ovo jer sve više brusilica će imati ovakve slične sisteme za aktiviranje, baš iz bezbednosnih razloga koje je Evropa zahtevala da se uvedu. Znači sve više će biti brusilica sa ovim ovakvim sistemom za aktiviranje. Sa donje strane nam se nalazi priključak za bateriju sa 4 kontakta. Da vidimo ovde matice kako su odrađene. Znači, ok, solidno. Vreteno, koliko vidim, nema lufta ni na jednu stranu, tako da je to ok. Znači, fabrički je prilično lepo utegnuta. Hajde da montiramo bateriju. Znači, jasan klik i ono što je dobro, nema nekih velikih luftova. Ja sam očekivao da će to biti malo komotnije, međutim nije, to je onako prilično pasent i prilično dobro stoji baterija na ovoj brusilici. Na bočnoj nalepnici vidimo da piše Villager Fuse, VLP, oznaka, je li tako? 8500 obrtaja, M14, 125 mm ploče, made in China. Znači u praznom hodu vidjeli ste to je 80 i nešto decibela, znači naravno uvek je poželjna zaštita za sluh kada se radi sa brusilicama jer prilikom rada daleko se povećava taj nivo buke koje one proizvode. Nisam vam rekao, ova brusilica pripada premium modelima Villagerovih alata, tako da ja očekujem stvarno da će biti krajnje korektna i krajnje dobra. Hajde da montiramo štitnik. Znači rekli smo štitnik dolazi sa ovim brzim sistemom za podešavanje ugla, međutim vidjet ćemo koliko je to dobro i praktično rešenje jer u prošlosti nisam baš bio oduševljen tim i takvim rešenjima. Naime, štitnik se montira tako što otvorite ovaj ovde preklopnik, namontirate štitnik, postavite ga u poziciju koja vam odgovara za rad, samo zatvorite i to je to. On ne mrda nigde i prilično je čvrst i prilično je dobar što se toga tiče. E sada, da štitnik stoji u ovom položaju, ok. Međutim, meni štitnici na brusilici uglavnom stoje u ovom položaju, ovako. I sad tu se suočavamo sa jednim malim problemom, a to je, sad ćemo pogledati sa druge strane, problem je ovo ovde. Ovaj deo ovde što štrči je problem. Zbog čega? Zbog toga što vam onemogućuje da pločom priđete i zadrete dublje u materijal jer ćete udariti sa ovim u radni komad pre nego što dođete do dubine te koju hoćete ili ćete morati da štitnik rotirate, skidate. Znači eto, to je neki za sad prvi nedostatak koji sam ja video, nadam se zaista i jedini, jer dosta ljudi ovu brusilicu hvali. Idemo dalje. Što se tiče bočne ručke, možemo je montirati gde god nam to odgovara za rad. Ja ću je montirati ovde, vrlo prosto. Uvrtanjem dolazimo do pozicioniranja ručke. Ručka je fino gumirana. Brusilica zgodnog je oblika i lepo leži u ruci, ali to ćemo još vidjeti kad budem radio sa njom. Montaža ploče, standardno
to. Matica, ne treba vam pričam, sa jedne strane imate izbočinu, ta strana ide kada su debele, recimo ove brusne ploče u pitanju, druga strana je ravna i ona ide kada su tanke rezne ploče, jel tako, kada se koriste, tako da u zavisnosti od toga šta koristite, okrenite onako kako treba, u ovom slučaju ovaj deo ide dole. Još jedna bitna stvar, brusilica posjeduje soft start, znači nema trzanja, nego kada je aktivirate ona lagano kreće i zaustavlja se u roku opet od par sekundi, tako da je to sasvim ok. Evo vidite, ja je držim bukvalno jednom rukom ovako naopako skroz, a kada je aktiviram nema nikakvog neprijatnog trzanja, iako je u pitanju ovaj brusni kamen koji ima neku određenu masu u odnosu na reznu ploču. Evo sad ćemo probamo da izmerimo broj obrtaja u praznom hodu. Čime može da rezultira niži broj obrtaja? Može da rezultira većim trošenjem reznih ploča recimo, ali je sa druge strane dobar kada se koriste clean strip diskovi kojima je optimalniji broj obrtaja zapravo ovaj, znači za uklanjanje rđe, za uklanjanje boje, zato je bolje da bude niži broj obrtaja, ali ajde vidjet ćemo još kako se brusilica ponaša u radu i šta sve može da uradi. Sad ćemo otvorimo glavu da vidimo kakva je tu situacija. Evo kao što vidite u pitanju je konusno tanjirasti zupčanik, standardno ima 4 pozicije gdje se može blokirati osovina. Deluju mi da su dobre dubine. Osovina deluje za sad ok, znači ništa tu ne osjetim neobično. Što se tiče unutrašnjosti, ovdje ima određena količina masti. U principu možda je moglo malo više, ali nema potrebe ni previše bude kako bi se izbeglo grejanje. Ubačena je piksna, nije ležaj u pitanju. Ok, solidno. Solidno sasvim, s obzirom da se radi o ekono varijanti, ovo deluje sasvim solidno za sad. Pa ćemo vidjeti i u radu kako će nam se ponašati. To je to. Ljudi, spremni smo za rad. Evo ga, stvar je rešena jako brzo. Znači, demontirao sam ovaj ovdje mehanizam. Sklopio ga lepo, to ću ostaviti u kutiju za slučaj da zatreba. A ovdje sam samo stavio šraf jedan sa maticom, pozicionirao ga tu i sada ovdje već nema šta da smeta, sada je to sve ok. Tako da eliminisali smo za sad jedini razlog koji je bio minus. Evo nas na polju, sad ćemo da testiramo ovu brusilicu. Krećemo od tanjih manjih profila ka debljim. Baterija je potpuno napunjena, pa da vidimo kako radi mala. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it wrong. You got me like, oh yeah, I think that we've all had enough. They know that we're calling it wrong. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I
quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. Yeah, I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it. Evo nam je i poluosovina od Land Rovera, čuvena. Baterija trenutno na 3 crte. Nastavit ću sa ovom reznom pločom dokle budem mogao da je sljuštim, pa ćemo onda promeniti i nastaviti dalje. Evo, stavio sam strip disk, baterija trenutno na 2 crte, idemo da ovo ovde očistimo malo od rđe. Cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, nah, likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Watching numbers grow is what I call sightseeing. In the front row, run it up. Flap disk, granulacije 40. Trenutno brusilica na 1 crti napunjenosti baterije. They hype me, the following grows, they know how to ignite me. Call me CEO, I've been running right, see. And I ain't playing games, I create my own lane, making pleasure out of... Evo ga, gotovo je. Sad, pošto smo ispraznili bateriju, da izmerimo temperature malo, da vidimo kako se ponaša što se tiče zagrevanja. Temperatura reduktora 33 stepena. Temperatura ovde motornog dela 25-6 stepeni. Temperatura baterije 32, 33, a da bismo imali referencu, temperatura ambijenta je nekih 22 stepena. Tako da odlično je što se mala ne greje, što je hladna prilično. Evo nas, napunio sam bateriju, kao što vidite puna je, pa ćemo sada da nastavimo sa ovom 40-icom flap diskom. Turning losses into gains, I'm the boss, I'm making change. I've been rocking this exchange, popping off and risking things, gonna make a name. I just wanna be famous, but I don't want that cheap fame. No, I'm not that vain, I just wanna be greatness. Sad ću ja probam maksimalno da se oslonim na nju, da vidim da li mogu da je zaustavim. Evo ga, uspeo sam. Sad ćemo još jednom da probamo. Znači, potrebna je dobra sila da se upotrebi da bi se brusilica zaustavila. Ali u normalnom radu, ako je iole normalno koristite, mislim da je ok sasvim. Evo ovde imam neke varove, ovo jeste zarđalo, staro, ali ćemo da probamo da ih prebrusimo flap diskom, poslije ćemo da zamenimo pa ćemo ići brusnim kamenom. Isto tako, ići ćemo po jedno 10 santimetara jednim, 10 santimetara drugim. Evo,
stavio sam brusni kamen, Expert for Metal, Boschov, pa ćemo sada opet jedno parče da odradimo i s njim. Ovo sam greškom ja pustio prekidač, da znate, nije stala brusilica. Evo, kao što vidite, i to, iako je bilo debelo navareno, bez problema, samo ko je vario, malo nije se usrećio, ostalo mu je ovde malo rupica, ali dobro, generalno brusilica za sad sasvim ok. Još 3 crte imamo na njoj. Idemo opet flap disk, ovaj put Tirolit 80-ica. Za sad bruja radi sasvim ok. Evo, vratio sam reznu ploču, ovo što smo koristili. Sad ću probati i maksimalno dokle mogu da je potrošim na ovom flaku. Brusilica trenutno pokazuje 1 crtu napunjenosti. Evo, potrefilo se da sam u isto vreme i ispraznio bateriju i potrošio reznu ploču do kraja. Znači, međutim, priroda ovog reza je takva da sam mogao da je deljem bukvalno do samog kraja, gde ne može više. Generalno za sad sasvim pristojna jedna brusilica za malo para. Odmah da izmerimo i temperaturu, da vidimo koliko se zagrejala, pošto je nisam dao mira. Temperatura reduktora 37 stepeni, motorni deo 20-30 stepeni, a baterija 45 stepeni. Referenca temperatura stege 22 stepena. Pa hajde, majstori, možemo i ovdje napravimo zaključak, ne moramo nazad u radionicu da idemo. Dobra stvar je ovaj ključ. Imali smo situaciju na Parkside-u gde je on ispadao iz ove ručke. Ovde, znači, kada ga stavite, malo ga udarite i on ne mrda nigde. Generalno, ok. Što se tiče brusilice, kao brusilice, pa ja da vam kažem, za ove pare koliko ovo košta, ovo je skroz ok. Ovo im je jedina mana, ovaj štitnik, što su napravili sa onim sistemom koji bi ovde odbijao u radu. Bez njega, znači sa ovom ovde neinvazivnom modifikacijom, sasvim ok. Vidjeli ste, brusilica ima solidno snage, nemojte da se zaluđujete, nije ovo brusilica koja je na 220 V, nije ovo moja Devaltova koju nema šanse da zaustavite, jer ona ima na izlazu 2300 W, mislim, ekvivalent je u stvari brusilici od 2300 W. Ovo je brusilica za teren, brusilica za hobi, brusilica za neku opštu upotrebu i sasvim se pristojno ona ponaša. Kako da vam uporedim njenu snagu? Recimo da je tu negde kao brusilica od 700 W, ja mislim da je to ok. Cena tih 80 evra koliko košta sa sve baterijom, punjačem, mislim da definitivno je ono trenutno best buy na koji sam ja naišao.
Zbog toga sam i rešio ovaj test da sada uradimo dok je trajanje te promocije ovih Villager alata gde daju te baterije uz alat. Primetio sam tek kada padne na jednu crtu, i to ne odmah na početku čim padne na jednu crtu, znači pred kraj, ajde da kažemo, baterije, tu se osjeti da počinje malo brusilica, gubi snagu, ali je to sasvim očekivano. Ovo ostalo sve radi ok, sve radi najnormalnije. Možda će nekome biti neobičan ovaj hvat brusilice, ja sam već navikao na to jer i DeWalt mi ima ovakvu sličnu ručku, tako da ja sam naviknut na to i ne pravi mi apsolutno i ne predstavlja nikakav problem. Poštena jedna priča, mislim da taj novac svakako vredi. Vi nemojte da zaboravite www.superalati.rs. Imate tamo gomilu alata u ponudi, između ostalog imate akciju i ovog Villagera, pa uzmite, pogledajte, ako vam ne treba ova brusilica, možda vam treba nešto drugo, uz šta isto daju ove baterije. Tako da, eto za sad, od mene toliko. Hvala vam na pažnji i na gledanju. Ako vam se svideo video, dole like. Ako niste se prijavili na kanal, prijavite se na kanal i uključite ono zvonce da vam stižu sve notifikacije, jer ima ljudi, kažu, nije mi stigla notifikacija, propustio sam video kada si krenuo, a hteo sam, ne znam, da gledam. Tako da to je, eto, neki tip kako da to prevaziđete, pa se vidimo ovih dana u nekom sljedećem videu. Veliki pozdrav od vašeg Agija. Ćao!